Izovy malazana diata zegny ary zegny mitsy antony manokana natonga izy invité tagnatin'ny soirée zegny satria invité spécial zero tagnatin'ny zegny soirée barmaid zay le izy de invité spécial Grécie et Diata de tagnatin'ny les soirées zegny miaraka nalaka sary je vois pas ino les problèmes. Fa indraiky tsy karaha raha volagnin'olo tagnatin'ny commentaire to fa ny invité anareo no vetaveta zegny tsisy zay boka volagnin'olo tao zay boka azonao zay zegny les problèmes antsika. Zagny les problèmes antsika hoe kofa mifréquenter quelqu'un zagny ya talo zegny talo anareo mireconnaître tsara hoe fa boko anareo tsara raha ataonareo boko mandeha tsara fa anareo influenceuse fa ino zegny araka point de vue nao zay mahatonga le olo zay mivolagna hoe fa avô tsy miaccepte fa anareo influenceuse ino zay le critère tadiavinao zay araka fahitavanao izy za loka tsy haiko raha agnaty lohan'olo ka tegna marigna malôha voalongany indrindra tsy haiko le raha agnaty lohanjare mahatonga zare mivolagna hoe zay tsy influenceuse fa peut-être resaka choix koa mety hoe zegny choix-njare hoe zay tsy influenceuse fa exemple anjare i mademoiselle Kily raiky igny no influenceuse fa kosa nefany de zao raha ohatra ka tsy influenceuse zagny za j'ai obtenu un contrat avec Yas contrat 1 an en tant que influenceuse. Je suis une influenceuse de Yas Madagascar. Alors c'est pas pour rien Zana len Yas. En ce moment on parle de là. Oui. En ce moment où on parle, je suis une en plus contrat Mazavatar influenceuse Yas. Influenceuse. Si peut-être que ça bib que c'est natni réseau que c'est des azes mbola voniza re-interview ni Grécie. C'était tam volohany zay interview njare volohany niaraka tam BBC 9 tamin'ny Re-X TV de tam fotoagnan'igny donc je trouve que elles étaient pas prêtes zegny tam'le questions de olo amelaka question ka zegny tsy de tao tsara be de fa malenjy le question ka zegny tsy de tao ary za tam'zigny koa zegny mba agnisany olo nagnano commentaire négatif satria zegny le valin-teninjare zegny tsy nafapo si nazava tamin'olo de voilà faut izy ke zegny tam'le deuxième partie ty Grécie elle était prête quoi ary hitako izy tegna le vogniny tsara be donc izy tamin'izy tagny de navovaly le question fa misy olo le foagna zegny tsy mahazony raha de za zegny boka vina manokana zegny par rapport le interview njare na le voaloha zegny na le faharoa de aminahy de Grécie ndraiky BBC 9 zegny influenceuse mais zare influenceuse zegny maro loatra zegny le hoe rôle somenjare agnatiny le raha ataonjareo aminaboka ny influenceuse zegny miasa agnatiny réseaux sociaux ka fa réseaux sociaux zegny donc mazava ho azy TikTok, Insta, YouTube et Facebook de akoa zegny zare miasa o zegny bureau njare agnatiny réseau mais rôle njare agnatiny amizay ny hoe influenceuse malo volohany créateur ou créatrice de contenu zare za magnano montage vidéo de ary za sûr zare fa zay magnano montage ny vidéo njare igny comme zao mampiasa CapCut fa mora be de zare koa zegny intermédiaire amin'ny resaka hoe produit na resaka marque zegny anaovana ndre ary izy amizay zegny agnatiny interview nazy faharoa le zakiko malovana hita izy igny izy ao mivolagna hoe fa nahazo contrat 1 an amin'ny Yas boutique donc c'est normal izy influenceuse te maro be zegny olo magnaraka zare agnatiny réseaux sociaux zare zegny basé amin'ny communauté njare agnatiny réseaux sociaux za sûr donc fa atady volanjare satria nisy fotoagna BBC 9 nivolagna fa afarakaran'ino no izy azahoany vola aminao mantegna un petit peu quoi d'après nisy fotoagna izy nivolagna zegny tamin'ny TikTok tsy haiko zegny na tamy live zegny na hoe juste hoe izy nagnano vidéo fogna de amina amizay zegny influenceuse zare agnatiny influenceuse mais le raha tadiavin'olo amizay le tadiavin'olo za ndraiky olo magnaraka zare je suis très très fan mais le raha tadiavin'olo anao izy koa agnano influenceuse soyez mature izay zegny hitako misy raha tsy ampihely za eto hoe tsy mivolagna ohatra za na mature fa le hoe amy tant que andre connu agnatiny réseau zegny andre afa tsy amondy comme Grécie nagnazava na ezan'olo izy taloha nagnano comédie nagnano challenge ary zegny raha marina
mitagny na izy nanao izy fa izy lancé fa nary communauté amin'izay zegny izy avy zegny nidriky tamin'le rôle intermédiaire nanomboky te zegny le rôle influenceuse zegny tegna avy zegny tegna ny basé de resaka maturité surtout tamin'ny interview njare voalohany igny sur mialatsigny edy fa bebe 69 tegna le mbola tsy de to tsara be za sur mety sambasambany koa donc tamin'ny le resaka rahakarah'igny avy koa zegny avy nisy tonga koa zegny izy invité tamin'ny naronaro be zay influenceur ndraiky influenceuse invité tsy haiko tamin'iny niarakaraka tamin'ny influenceur ou influenceuse Merina aby nisy bebe 69 izy tsy de nahafapo fekiny izy volagno zegny hoe resaka maturité koa zegny mba mibasé am'le raha andre za sur mba maro be influenceur aran'andre malaza magneran-tany na français aby espagne aby na américain za sur maro be andre magnaraka zavan'andre zegny le raha ataonjare koa fa magnano influenceuse ou influenceur tsy afangaro akao zegny le hoe comédie ndraiky challenge ndraiky ino koa intermédiaire am resaka produit zegny tsy tokony antambatra nande izay amizay mahatonga olo sasany mivolagna hoe andre tsy influenceuse fa tiktokeuse satria nande zegny atambatra nande agnatin'ny compte araiky akao zegny jiaby izegny zegny le tegna tiako avigna aketo hoe si possible zegny andre manamboatra compte hafa aminaraiky ato zegny andre magnano intermédiaire nande magnano le hoe resaka maturité mba hoe ndraiky magnamie idée olo magnamie conseil olo de am'le araiky amizay zegny agny andre magnano ataoko hoe alifagnan'andre comédie ndraiky tsy haiko grécie des fois igny tegna naro olo ny critique to resaka izy magnovagnova sora magnano magnarakaraka hira je sais pas quoi là de raha karaha zegny le igny amizay zegny problème compte-n'andre amizay zegny agnatiny ao mitambatra ao jiaby ao andre magnano raha comédie ao andre magnano intermédiaire ao zegny andre magnano raha jiaby izegny mahatonga olo manao commentaire négatif satria zareo miconcentré hoe amle comédie ataon'andre fa tsy le hoe le raha sérieux ataon'andre izegny hitako problème ary izegny tegna isan'ny mahatonga commentaire négatif agnatin'izy io de le raha amizay zegny tsy nazavain'andre bon izy ty zay akao tsy vitany hoe influenceur le intermédiaire tadiavin'andre fa le zay mba comédienne koa azavain'andre karaha zegny zay sady comédienne no intermédiaire ndraiky ino ka tiktokeuse danseuse ampiaraha agnatiny ao igny izy aveo mba mazava amin'olo fa le koragna amizay za influenceuse et nous sommes influenceuses donc voilà tsisy explication ndre zegny concentré amin'ny le dinikin'olo amizay influenceuse hoe dikan'zegny intermédiaire de produits na hoe raha marque na hoe mbo magnambara idée magnamia conseil magnamia ino karaha ohatra ataony ila olona telo la invité tamin'ny Assemblée nationale ny France niano influenceur telo zao invité tako telo mazaregny oui telo fa le hitako satria live lava loatra zany za izy tamin'ny TikTok to de hitanao tsara be zegny zare amin'ny contenu zare koa tant que zare influenceur zare tsy magnano comédie zare zegny tsy magnano raha vetaveta loatra zegny agnatiny fa hoe koragnan'olo mature et ils sont bien respectueux de voilà igny zegny raha tadiavin'olo satria zegny le tsika gasy mibasé amle raha ataona vazaha le raha hitan'ny vazaha fa zegny mety amle tsika gasy fa aminah ndraiky de izy io natambatra tsisy problème fa le olo sasany zegny andesiko aempaka le hoe commentaire négatif ty karany sitrany zegny ande mba magnova hely le monde ino antony avy tamin'ny olo aby nagnaraka andre marobe mandeha c'est pas 200 000 ou même 500 000 abonnés zegny na avy andre amin'ny place misy andre peut-être natonga le olo nagnaraka andre avy amin'ny ma influenceuse andre le hoe magnano intermédiaire na hoe magnamio conseil de tampoko ndraiky zare après amizay ndraiky mahita raha ataon'andre immature na hoe ndraiky andre magnano comédie ndraiky andre magnano danse ino tsara be ma rôle ny viavy ty agnatin'ny réseau agny zay question petraka anjare ino tsara be rôle ny viavy ty agnatin'izy ty izy ty ma danseuse ou comédienne sa magnano intermédiaire ty kona fa tsy ty donc fou agny izy no misy raha karaha zegny tonao atsika fa zay ohatra mahita karaha ataony Aaron izy aminazy ampirany comédie mais misy publicité agnatiny ao misy afatra
misy afatra zegny ampiarana aminazy ao koa de karaha an'igny zegny concentré misy olo koa mivolagna regny koa tsy influenceur sy zare influenceur satria nisy olo mentionné izy agnatin'ny raha ao amina regny influenceur zare créateur influenceur zare mahazo contrat mois fa presque amina raha jiaby koa harina zare magnano vidéo zegny mbola misy olo koa zegny inty associé aminjare agnatin'ny vidéo de raha karaha zegny ande zegny na magnano comédie fa mba ataova hoe misy afatra zegny agnatiny na hoe misy leçon de vie na hoe na magnano publicité na raha mba important amin'ny quotidien na amin'ny communauté nandre izegny zegny ande ohatra tsika hagnano comédie fa ande zegny magnano comédie de reste comédie de tsara ndraiky na za mampoy ary za tia aminah volaniko tsisy problème fa zegny hitako le souci n'olo agnatin'ny commentaire satria za mbola nama commentaire de misy olo tsy mahazo le raha aza tambatra ndraiky mivolagna mba magnanova fa tsy raha magnano non je veux pas être influenceur ndraiky mety volagna iny fô non zaka fa hitako hoe ho tonga en place nare ialako ndraiky réseauty ialako izy ty satria zegny tsy de agny ohatra le but-na fa za mba juste hoe misamuse quoi raha karaha zegny izegny zegny le raha tianjare izegny zegny le raha tianay raha karaha zegny soyez mature un petit peu de Grécie ndraiky malôha ça va fa bébé 6-9 resaka maturité tsy haiko hoe satria zegny matetiky zegny raha hitantsika amin'ny réseaux sociaux ato en face c'est pas la même chose peut-être ranonandry tazo vue ou tazo like satria fa izy volaniko zegny ande influenceur de afa mondina ande agnatin'ny réseaux sociaux mety afa mondina ande fiarahamonigny fa d'après le hitany amin'ny réseaux sociaux ato zegny surtout bébé 6-9 za tsy contre de za tia atody fan mavinty na za moa tia rencontrer anao ke de karaha zegny resaka maturité zegny surtout devant public na ino mba ampakipakara hely mba soyez matotra tsara say bon voilà quoi de karaha zegny raha niazoko ambara resaka influenceuse de influenceur quoi donc c'est la même chose voilà